Ihi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, am akken nuɣ tanumi, nusa-d ad neddu yid-wen di tafat n Lmasiḥ, di lebɣi n Sidi Ṛebbi. D tabrat i kunwi i aɣ-d-yewwin lexbar n lxir. Ihi, yuklal ad d-smektiɣ awal i d-nesla yakan di nnuba yezwaren ta, imi yesɛa azal-is d ameqqran, ara ɣ-inefɛen aṭas. Mačči kra. Wagi deg wawal n Ṛebbi daymi i yura. Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Inna Lmasiḥ Sidna Ɛisa yusa-d ad isellek wid yeḥbes ṭṭlam d lxuf. Lxuf n wacu-t? Lxuf n lmut. Armi uɣalen d aklan. Twalaḍ? Lxuf n lmut armi uɣalen d aklan. Yeɛni uɣalen d aklan, uɣalen ur ttalasen ara deg iman-nsen, uɣalen xeddmen ayen iwumi ur zmiren ara. Yeɛni uɣalen d aklan. Ilmend n lxuf n lmut. Ihi, xedmet-agi, tarnut-agi, xeddmen merra tazmert-nsen i wakken ad kksen lmut-agi fell-asen. Meɛna ulac win izemren ad ikkes lmut ɣef yiman-is. Twalaḍ? Meɛna Sidna Ɛisa yekcem ar wanda tella lmut, ɣer dderb n lmut, d netta i yeṭṭfen lmut di lexnaq, d netta i d-yewwin leslak. D ayen tura ara nẓer mi ara nkemmel leqraya deg wawal-is di tektabt iqedsen. Yenna, imi bla ccek mačči i lmalayek i d-yusa d amɛawen. D ṣṣeḥ, Lmasiḥ Sidna Ɛisa yusa-d d amɛawen. Meɛna dagi deg wawal-is yura, yenna bla ccek mačči i lmalayek i d-yusa d amɛawen, meɛna yusa-d ad iɛiwen dderya n Yebrahim. Twalaḍ? Yusa-d ad iɛiwen dderya n Yebrahim. Tura ma nɛebber awal n Lmasiḥ awal zdat wayeḍ, ad nefhem merra lemɛani d lxir i s i aɣ-d-yusa. Twalaḍ? Yusa-d ad ikkes iɣeblan-nneɣ, mi ara nwali tidet akka zdat-neɣ, d netta i aɣ-tt-id-yewwin. Awal n Lmasiḥ Sidna Ɛisa, ad ak-yini amen, ad tamneḍ, meɛna ad ak-yernu ad ak-d-yefk ttbut, ttbut iṣeḥḥan, i wakken ad tzemreḍ ad tamneḍ. Kulci yefka-d fell-as ttbut. Deg wawal-is yenna, imi bla ccek, yusa-d d amɛawen, meɛna mačči i lmalayek. D acu ara nefhem dagi? Yessefham-aɣ-d belli lmalayek yeɛṣan Sidi Ṛebbi, aṭas i yellan. Ffɣen abrid n Sidi Ṛebbi, gar-asen Cciṭan, d netta zik i yellan d lmalik n lmalayek i yellan d ameqqran-nsen merra. Yenna ur d-yusi ara ad ten-iɛawen wagi. Lmalayek yeffɣen abrid n Sidi Ṛebbi, t-yeɛṣan, ulac fell-asen ssmaḥ. Meɛna, ssmaḥ akked ṛṛeḥma yewwi-tt-id Sidna Ɛisa i nekni, i kunwi a leḥbab, i nekni i yefka idammen-is kamel fell-aneɣ. Acu ara nefhem dagi imi yenna, meɛna yusa-d ad iɛiwen dderya n Yebrahim? Dagi tesɛa lmeɛna-s d tameqqrant. Dderya n Yebrahim, wagi d Yebrahim, aḥbib n Ṛebbi. Ma neɣra awal n Ṛebbi di tektabt iqedsen, ad naf iwumi isemma aḥbib-is, ula gar lanbiya, lanbiya imeqqranen, lanbiya iqedsen imeqqranen, gar-asen d Yebrahim, aḥbib n Ṛebbi, isemma-yas aḥbib-is. Sidi Ṛebbi isemma-yas aḥbib-is. Twalaḍ? Xaṭer Yebrahim yella yettqellib aṭas, aṭas ɣef Sidi Ṛebbi n ṣṣeḥ, armi imuger-it. Isemma-yas aḥbib-is. Acuɣer i yenna Lmasiḥ deg wawal-is, yusa-d ad iɛawen, yusa-d ad isellek, ad iɛawen, lmeɛna n wakka, ddunit tuɛer, neḥwaǧ lemɛawna, ulac dinna lɛeb. Yusa-d ad iɛawen dderya n Yebrahim. Lmeɛna dderya n Yebrahim d dderya i d-iwerten, ma ad nini awal-agi n dderya, ittekki lwert. Twalaḍ, yella lwert dinna, yella bab n dderya-agi, ulac dderya mebla baba-tsen. Twalaḍ? Wid yettekkin di lwert n liman, mačči n cci, eh? Xaṭer cci ɣur Sidi Ṛebbi ur yeswa ara. Xaṭer dagi ad ifak, dagi d targit i nurga. Win yesɛan cci dagi yurga yesɛa cci, d aya. Dderya n Yebrahim i fi yella wawal dagi, i tektabt iqedsen, d igad d-iwerten, mačči d cci-ines, meɛna d liman yesɛa di Baba Ṛebbi. Tessnem a leḥbab, liman yesɛa Yebrahim d acu-t? Ur nesɛi ara aṭas n lweqt akken ad nefk akk ttfaṣil ɣef Ibrahim, taḥkayt-is meqqret aṭas. Ad neṭṭef d sswayeɛ, d sswayeɛ, yeɛni d ussan. Liman yesɛa Ibrahim aḥbib n Ṛebbi. Yella d bab n cci, ula d netta i yella d bab n cci ameqqran, d ixxamen, d lmal, d kullec. Asmi i s-yenna Ṛebbi ad teffɣeḍ, ad teǧǧeḍ kullec. Ffeɣ. Sani? Ur ssinen ara sani. Ini-as anda ara k-iniɣ. Ibrahim, aḥbib n Ṛebbi, liman-is yeǧhed. Yeffeɣ, yeǧǧa kullec, ur yeẓri anda ara iruḥ, yettkel ɣef Ṛebbi. Wehmen lɣaci mi t-walan, nnan-as: "Wagi ur yesɛi ara leɛqel neɣ amek?" Ala, la, yesɛa leɛqel, leɛqel-is s leɛqel-is. Meɛna yuɣ awal i Sidi Ṛebbi, yeffeɣ. Liman-is d lemtel ameqqran, igad d-iwerten liman-is, isemma-yasen dderya n Ibrahim. Llan At Isṛayil, yeɛni lqum n Sidi Ṛebbi, ur tbiɛen ara merra abrid-is. Ihi ḥesben iman-nsen imi d dderya n Ibrahim, axaṭer frurin di Ibrahim. Aṭas akka i iḥesben iman-nsen frurin di Ibrahim. Yeɛni iḥemmel-iten Ṛebbi, Sidi Ṛebbi iḥemmel agad yesɛan liman n Ibrahim. Acu i sen-yenna Sidna Ɛisa? Ttzuxxun. Qqaren-as: "Nekkni d dderya n Ibrahim", meḥsub ur neḥwaǧ ara akk wala ɣ-isellken. Neslek. Ini-as: "Ad awen-iniɣ tidet, kunwi mačči d dderya n Ibrahim. Kunwi d at tmegraḍ, tneqqem lerwaḥ." Akka i d imawlan n ddyanat, imawlan n ddin n lweqt-nni. "Kunwi d at tmegraḍ, tneqqem lerwaḥ. Tzellum lɛibad, ad teqqarem d dderya n Ibrahim." Ini-as: "Ibrahim ur yesɛi ara ṭṭbiɛa-agi." Ini-as: "Ibrahim ur ixeddem ara akka, aḥbib n Ṛebbi." Ini-as: "Ad awen-iniɣ tidet, kunwi d dderya n Cciṭan. Axaṭer Cciṭan d netta i d bu tmegraḍ, i d aqettal." Dagi Lmasiḥ Sidna Ɛisa deg wawal-is isemma-d, yusa-d ad iɛawen dderya n Ibrahim, dderya i d-iwerten di liman yesɛa Ibrahim, aḥbib n Ṛebbi. Nekni a leḥbab-nneɣ ɛzizen, awal yusa-d ass-a i kunwi, i nekni merra. Sidi Ṛebbi yebɣa ad twertem liman yesɛa weḥbib-is Ibrahim. Lmasiḥ Sidna Ɛisa amsellek yusa-d ad isellek dderya-agi n Ibrahim, aḥbib n Ṛebbi. Igad d-iwerten liman yesɛa. Mi ara d-neḥku ɣef liman yesɛa weḥbib n Ṛebbi Ibrahim, Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ-d ttbut fell-as, i wakken ad newret liman-is. Amek i ɣ-d-yefka ttbut fell-as? Ibrahim yesɛa mmi-s Isḥaq, mmi-s n lɛahd. Axaṭer Sidi Ṛebbi yefka-yas lɛahd, yenna-yas: "Ɛuhdeɣ-k, fkiɣ-ak lɛahd, lweɛd belli ad tesɛuḍ mmi-k." Armi yesɛa 100 sna di leɛmer-is. Alors Isḥaq qqaren-as mmi-s n lɛahd. Ɛziz aṭas ɣef Ibrahim. Aṭas. Am wakken daɣen ɛziz ɣef Ṛebbi. Yenna-yas: "Tura ad tawiḍ ɣer wedrar n Murija, i k-d-fkeɣ d asfel i nekk. Ad tezluḍ d asfel." Sidi Ṛebbi, acu i s-yenna ad tezluḍ mmi-k? Ɛni Sidi Ṛebbi mačči d aḥnin? Meɛna yeẓra acu ixeddem. Yebɣa ad d-yessken liman n Ibrahim. Yewwi mmi-s i wakken ad t-yezlu, mmi-s Isḥaq, mmi-s n lɛahd. Yernu deg-s i s-yenna, yenna-yas: "Di Isḥaq ara d-frurin leǧnas d leǧnas. Wali ma tzemreḍ ad tḥesbeḍ itran deg yigenni, akken ara k-fkeɣ." Yettsemma ddunit kamel, ma ad yini itran deg yigenni aṭas, mačči yiwen n lǧens, leǧnas n ddunit kamel, wid d-iwerten liman deg uḥbib n Ṛebbi Ibrahim. Yenna-yas: "Di Isḥaq ad d-frurin", yeɛni ad ilin si dderya-k, am akken d-nenna, dderya d-iwerten di liman-ik. Yewwi mmi-s ad t-yezlu. Yerfed ajenwi ad t-yezlu, yessaweḍ kullec lḥedd-is. Ṛebbi yenna-yas: "Ḥbes din. Tura ssekneɣ-d i medden ad walin liman i tesɛiḍ, ad t-id-fkeɣ d lemtel i leǧyal n ddunit." Yenna-yas: "Sikked ar dihna", iwala izimer. Izimer mačči d mmi-s n tixsi, ah? Izimer d-yersen deg yigenwan ɛlayen, i s-d-ifka Sidi Ṛebbi i Ibrahim, aḥbib-is. Yenna-yas: "D izimer-inna ara yemmten, zlu-t deg umkan-is, deg umkan n mmi-k Isḥaq." Izimer d-yersen deg yigenni yefda-d mmi-s Isḥaq, iga ad frurin leǧnas n ddunit merra. Wid d-iwerten di liman n weḥbib n Ṛebbi Ibrahim. Twalam a leḥbab-nneɣ ɛzizen acḥal yelha wawal n Ṛebbi? Acḥal i deg-s tafat, tafat ikemlen, ha? Ulac dinna llɛeb, d tafat ikemlen. Aḥbib n Ṛebbi Ibrahim yessaweḍ liman-is ɣer lḥedd-is. Mazal, mi yewwi mmi-s Isḥaq akken ad t-yezlu. Yenna-yas Ṛebbi ad telḥuḍ ɣer udrar n Murija, yelḥa 3 wussan. Xaṭer 3 wussan yesɛa lweqt akken ad yendem, yesɛa lweqt, ula d cciṭan yers-d ɣur-s, ad s-yini: "Amek akka Ṛebbi iḍleb-ak-d lmuḥal ad tezluḍ mmi-k, wagi ur ttaɣ ara awal-is?" Bla ccek yers-d ɣur-s weɛdaw ad t-issendem. Xaṭer 3 wussan i s-yefka lweqt. Meɛna ur yendim ara, yeṭṭef di liman-is. Akken a leḥbab-nneɣ ɛzizen ad neṭṭef i liman. Twalaḍ? Imi yewweḍ ɣer uḍar n wedrar, qbel ad yali, yenna i wid yeddan yid-s, "Rjut-iyi da." Aqeddac-is yeddan yid-s, yenna-as, "Rǧu-yi da. Nekk d mmi Isḥaq ad nali ɣer wedrar, ad neɛbed Ṛebbi, ad d-nuɣal." Et pourtant, netta yuli bac ad yezlu, meɛna yesɛa liman belli Sidi Ṛebbi ulac deg-s lexṣara siwa ayen yelhan, xas akken ad yezlu mmi-s, meɛna Ibṛahim, ḥbib Ṛebbi, yeḥseb lameṛ-agi d ayen yelhan. Yeḥseb lameṛ-agi d lxir i d-yekkan sɣur Ṛebbi. Yeḥseb belli Sidi Ṛebbi ad yeḥyu mmi-s. Ad yeḥyu mmi-s. Yenna i uqeddac-is, yenna-as, "Qqim da, rǧu-yi dagi, ad nali nekk d mmi Isḥaq, ad neɛbed Ṛebbi, ad d-nuɣal." Ansi s-d-ikka lameṛ-agi belli ad d-nuɣal? Netta iteddu ad t-yezlu. Yewwi isɣaren ad t-isserɣ, axaṭer asfel sserɣayen-t. Ad t-isserɣ, iɛebba tazdemt deg yisɣaren ɣef uɛrur-is n mmi-s, ulin, yewwi ajenwi, ad yexdem lebɣi Ṛebbi. Meɛna akken yewweḍ ɣer din, Isḥaq yenna-yas: "A baba, nesɛa ajenwi ad nezlu asfel, nesɛa isɣaren akken ad nesserɣ asfel-agi, izimer anda yella?" Ah, yenna-yas: "A mmi, d Ṛebbi ara d-ijaben." Akken yewweḍ ɣer din, yeddem-d icudd mmi-s Isḥaq. Mmi-s Isḥaq yefka iman-is, iḍuɛ, yefka s ṭṭaɛa iman-is. Yenna-yas: "A baba, ur ttagad, xdem lebɣi Ṛebbi imi d wa." Mačči d ayen yettmettilen d Lmasiḥ Sidna Ɛisa? Yefkan iman-is akken yebɣa ad yexdem lebɣi Ṛebbi? Syagi, a leḥbab ɛzizen, i aɣ-d-tusa ttebcira tameqqrant deg uḥbib Ṛebbi Ibṛahim. Aṭas i iɣelṭen ur ssinen ara, ur fhimen ara lameṛ Ṛebbi, aḥbib Ṛebbi Ibṛahim, ǧeɛlen ad zlun ikerri ad ččen aksum. Ala, ala. Ibṛahim, aḥbib Ṛebbi, yewwi asfel ad t-izlu, mačči d učči ara yečč. Asfel, qqaren-as même s teqbaylit, neqqar-as tiserɣin. Asfel ad yerɣ. Ad yerɣ. Meɛna Sidi Ṛebbi yenna-yas, isers-as-d izimer. Yenna-yas, d wagi ad ifdun mmi-k. Dagi i d-teffeɣ ttebcira f izimer n Ṛebbi, Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ad naf Yeḥya Aɣeṭṭas, d netta i d-yusan akk d aneggaru gar lanbeyya. Yusa-d d aneggaru. Yesɛa aḍar di lɛahd aqdim, aḍar di lɛahd ajdid. Iceggeɛ-it-id Sidi Ṛebbi. Ihi ass amezwaru akk i iwala Lmasiḥ, yessken-it-id i lɣaci s ufus-is. Acu i sen-yenna? Ur sen-yenna ara ataya Lmasiḥ, neɣ ataya Sidna Ɛisa, yenna-yas atan walit-tt, walit-tt lɣaci, d wagi i d izimer n Ṛebbi i d-yekksen ddnub n ddunit. Axaṭer yusa-as-d lweḥy-agi ɣur Sidi Ṛebbi. Lmasiḥ Sidna Ɛisa i d-yusan, d netta i d izimer n Ṛebbi. Twalaḍ? D izimer n Ṛebbi yekksen ddnub n ddunit. Ass-a, a leḥbab, igad yeǧǧan ddnub-nsen fell-asen, nezmer ad d-nini awal n Ṛebbi yefka-d ttbut, awal n Ṛebbi yessken-aɣ-d kullec tidet, ihi ḍelmen iman-nsen. Ɛni nekni ad neḍlem iman-nneɣ? Ala. Acuɣer ara neḍlem iman-nneɣ? Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ-d tidet, yefka-yaɣ-d ttbut. Ad nɣer kan awal-is di tektabt iqedsen, kulci iban, kulci yers-d ɣef ṭṭabla, ad t-nwali. Twalaḍ? Wagi, lemtel i neqqar-it s Leqbayel, yelha. Qqaren-ak acuɣer ara mmteɣ d ddwa yella? Yemken i d-ijebden lemtel-agi, bla ccek, slan deg wabɛaḍ imukan i wawal n Ṛebbi. Acuɣer ara mmteɣ d ddwa yella? Acuɣer ara ttekkaɣ di ccedda, ad d-ḥelliɣ lǧennet? Lǧennet d tikci Ṛebbi a leḥbab-nneɣ ɛzizen. Ɛni nekkni neznuzuy i warraw-nneɣ aɣrum neɣ ur neznuzuy ara? Nettak-asen s lmaḥibba, kulci s lmaḥibba, Sidi Ṛebbi akken. Acuɣer ara mmteɣ d ddwa yella? Ayɣer ara ttekkaɣ di ccedda? Ihi ccedda-nneɣ a leḥbab-nneɣ ɛzizen, yeddem-itt Lmasiḥ Sidna Ɛisa, s tidet i aɣ-d-yewwi ɣer lqaɛa. Twalaḍ? Ihi tura ad newwret liman deg uḥbib n Ṛebbi Ibṛahim, ad yeǧhed liman-nneɣ. S wakka ara nili si dderya-s. Dderya d-iweṛten di liman, am akka inna Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ihi i tedwilt-agi ad ken-ǧǧeɣ a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ad awen-iniɣ qqimet di talwit n Lmasiḥ, ad awen-iniɣ ar tufat.